Uhawe ikaze mu kiganiro inyigisho za Bibiliya. Muri iki kiganiro tugenda turaba ibice vy'ivyanditswe muri Bibiliya yera ijambo ry'Imana, tukarimbura insiguro yavyo. Ni ikiganiro gitanga inyigisho z'ivyanditswe vyera mu kiringo c'imyaka 5. Inyuma y'icigwa turaguha inomero woturonderako igihe wogira ico ugomba guterera canke kubaza. Kaze twumvirize kandi twigishwe. Ndaguhaye ikaze nshuti nawe mugenzi mukunzi washimye kubana natwe muri zino nyigisho za Bibiliya usanzwe utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Uri kumwe na Pastor Samuel Nsabimbona ndazigushikiriza. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane nawe muri vyose kandi imisi yose. Mu cigwa giheruka twarumvise ivyagezwe Abisirayeli bahawe ku vy'ibisagara vy'ubuhungiro, ivyerekeye ivyabona n'ivyerekeye intambara. Twarigishijwe yuko kumvira Uhoraho ari ukuba ku ruhande rwiwe mu vyari vyo vyose, kuko ari vyo soko y'umugisha n'amahoro. Rero mugenzi uduteze yompi, reka twongere twibukanye ivyo twabonye muri ico cigwa giheruka, aho twahagaze ku bintu bitatu bikuru nk'uko narimaze kubivuga ari vyo vyibi: ibisagara vy'ubuhungiro, ivyerekeye ivyabona hamwe n'ivyerekeye ivyagezwe vyo kuvy'intambara. Ku vyerekeye ibisagara vy'ubuhungiro twasomye mu gitabo cyo gusubira mu vyagezwe igihimba ca 19 umurongo wa 2 kugeza ku wa 4 hatubwira ngo muzokwirobanurire ibisagara bitatu hagati mu gihugu canyu, ico Uhoraho Imana yanyu abahaye ngo mucegukire. Muzoharure amabarabara ajayo, kandi ico gihugu Uhoraho Imana yanyu abahaye kw'itongo muzokigabanye mu bice bitatu, kugira ngo uwishe abone guhungira mu gisagara kimwe muri ivyo. Uku niko bikwiye kugenda ku vy'uwishe azohungireyo ngo abone gukira, uwuzokwica umuntu atabigize ibigirankana atarasanzwe amwanka. Twarabonye ko Imana yateguye ubuhungiro bw'uwishe atabigomba. Kwari kugira ngo ntihagire abomugurukirako ikibiriraho ngo bamugandagure, ngo bamute kw'ishavu, ngo bahave bamwica batwawe n'iryo shavu. Ntiyagomba ko hogira uhanwa atabanje gucirwa urubanza rumukwiye. Ku vyerekeye ivy'ivyabona vy'ibinyoma navyo, ari naryo jambo rya kabiri twabonye, twishimikije umurongo wa 14 n'uwa 15 wo muri ico gihimba ca 19 co mu gitabo cyo gusubira mu vyagezwe. Iyo mirongo iravuga ngo nimwamara kwegukira amatongo mu gihugu Uhoraho Imana yanyu abahaye ngo mucinjire, ntihazogire uwushingura karimbi k'urubibe rw'umubanyi wiwe kashinzwe n'abahashitse ubwa mbere. Icabona kimwe gusa ntigihagije kwagiriza umuntu ico yagabitanije canke ikindi caha ico ari cyo cose. Amajambo azoringanizwe bivuye mu kanwa k'ivyabona bibiri canke bitatu. Igihe cy'ivyagezwe nticari igihe c'imbabazi, ariko Yesu Kristo ahaziriye yaritanze kugira ngo dukire igihano cy'ivyagezwe mu kugirirwa imbabazi. Yesu Kristo amaze gupfa hakaboneka amaraso y'isezerano rishasha, intebe y'Imana y'urubanza ico gihe yahindutse y'ubuntu n'imbabazi. Ijambo rigira gatatu twabonye ko tuzosiga inyuma niryerekeye ivyagezwe vyo kuvy'intambara. Iki gitabo cyo gusubira mu vyagezwe naho cahawe Abisirayeli, twabonye ko kirimwo vyinshi vyo tubera ingirakamaro mu kubaho kwacu k'uwu munsi. Amategeko menshi yemewe muri iki gihe afise inkomoko muri Bibiliya. Ingorane iriho nuko benshi mu bantu uwu munsi batazi ijambo ry'Imana, na cane cane ko abashinga amategeko usanga bataryitayeho. Amakosa abategetsi benshi bagira mu gushinga amategeko n'imigambi ngenderwako nuko batisunga ijambo ry'Imana. Ivyo rero bituma abantu baba mu marira n'amaborogo. Njuti yanje mugenzi ujejwe gutunganiriza abandi no kubashingira amategeko,
ukwiye kwisunga ijambo ry'Imana ukarondera ineza ya bose mu bo urongoye. Muri iki gitabo cyo gusubira mu byagezwe igihimba ca 20 umurongo wa mbere twabonye ico Imana yabwiye aba bantu iriko irababwira ku by'intambara. Yababwiye ngo nimwaja mu ntambara kurwanya abansi banyu mukabona amafarasi, imikogote n'abantu babaruta ubwishi, ntimuzobatinye kuko Uhoraho Imana yanyu yabakuye mu gihugu ca Egiputa azoba ari kumwe namwe. Aha rero twarumvise ikintu cari gihambaye cane ku Bisirayeli, kandi no kuri twebwe uwu munsi ni ikintu kidasanzwe kirahambaye ngo dushobore kubana n'Imana atankomanzi. Imana irabona ko hari bihe abantu bategerezwa kuja mu ntambara kugira ngo bikingire, ariko igihambaye nuko umuntu wese amenya ko ari kumwe n'Imana muri iyo ntambara. Intambara itari mu Imana, nshuti yanje mugenzi, nawe ukwiye kuyireka. Umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4 w'iki gihimba ca 20 twarabonye ibyo Abisirayeli bashishikaye kubwirwa bashitse mu rugamba. Havuga ngo maze nimwashika hafi y'urugamba umuherezi azokwegera abantu ababarira ati, nimwumve yemwe Bisirayeli, uyu munsi mwegereye urugamba ngo mugwane n'abansi banyu. Ntimusimbwe n'umutima, ntimutinye, ntimugire ubwoba canke ngo mubacikire ivutu, kuko Uhoraho Imana yanyu ari wajanye namwe ngo agwane n'abansi banyu abahe kunesha. Igihambaye mu ntambara ni ukumenya ko Imana iri mu ruhande rwawe. Abo Bisirayeli Imana yabategetse kurwanya abansi babo, maze ibasezeranira kwizobana nabo. Imana yaramenyesheje abantu bayo ibintu 4 vyotuma umuntu yemererwa kutaja mu ntambara. Icambere twabonye ni iyo umuntu yubatse inzu shasha akaba atarayinjira. Ica kabiri naco ni iyo umuntu yateye umurima w'imizabibu akaba ataratamira ku nzabibu zawo. Ikigira gatatu naco ni iyo umuntu yasavye umugeni akaba ataramurongora. Ica kane naco ni iyo umuntu afise ubwoba agasimbwa n'umutima. Ubwa mbere bategerezwa kuba mu ruhande rw'Imana maze bakamenya yuko Imana iri kumwe nabo. Ubwa kabiri naho abaja mu ntambara bategerezwa kwiyumvamwo ko bagiye atagahato. Iyo rero bimeze bityo Imana ikibana nabo ikababwira uko bifata mu rugamba. Twumve ico yababwiye muri iki gihimba ca 20 co mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe. Haravuga ngo nimwashika hafi y'igisagara mugiye kugitera muzobarire abo muri ico gisagara ngo bishikane batarinze kugwana, maze nibemera kwishikana bakabugururira muzoshinge abari muri co bose ibikorwa by'agahato babakorere, ariko nibanka kwishikana bakagomba kugwana namwe muzokikuze ico gisagara. Imana ntiyemera ko hoba igisagara corandurwa atagituma, kandi igisagara yakigabura mu maboko y'abana bayo kuko yaba yabateguriye intsinzi. Nshuti yanje mugenzi wumva kino cigwa c'inyigisho za Bibiliya, twarihweje neza ivyo twigishijwe uwo munsi, haba ku by'ibisagara by'ubuhungiro canke kuri ibi by'intambara. Twumvise ko Imana ari y'ubutungane. Imana iranka icaha gose, ariko kandi ntishaka kujaniranya, kuko ntigomba ko umuntu apfa azize ubusa. Agatima nkako ko kwanka icaha, nshuti yanje, kakanka no kujaniranya, niko Imana yagomba yuko wewe nanje tugira. Imana rero idufashe kugira ngo natwe tugendere ubutungane. Mu cigwa c'uyu munsi rero mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe mu gihimba ca 21 umurongo wa mbere, tubandanye dushike ku murongo 8 wo mu gihimba ca 22. Mu cigwa rero c'uyu munsi turashishikara turabe ibijanye n'ibindi vyagezwe Abisirayeli bahawe bari mu kujabukira mu gihugu cabo c'isezerano. Turihweza rero ivy'upfuye batazi uwamwishe, ivy'abana b'intabarirwa
n'ivy'ibizimiye n'ibitakaye. Tubanze rero twihweze ivy'upfuye batazi uwamwishe. Dusome umurongo wa mbere kugeza ku wa 4 muri iki gitabo co gusubira mu vyagezwe igihimba ca 21. Havuga ngo, nimwasanga umuntu yishwe arambaraye mu gahinga muri mu gihugu Uhoraho Imana yanyu yabahaye ngo mucegukire, uwamwishe ntamenyekane, abakuru n'abacamanza bo muri mwebwe bazogende bahere aho uwo muvyimburi, batambuke intambwe bashike ku bisagara biri hafi yaho uwo muntu yiciwe, maze igisagara kizorusha ibindi kuba hafi yaho. Abakuru bo muri ico gisagara bazozana inka y'ishashi bakuye mu busho, itigeze gukoreshwa igikorwa canke ngo isangire ingogo n'iyindi zikwega ikintu, bayimanukane ku mugezi ahari amazi atemba, ahantu hatarimwe kandi hatabivye imbuto, bayivunira izosi aho nyene muri uwo mwonga. Iyo umuntu yiciwe mu gahinga, uwoba yamwishe yarondererwa mu gisagara kihegereye. Reka twumve kuva ku murongo wa 5 kugeza ku murongo w'9 wo muri iki gihimba ca 21 c'iki gitabo co gusubira mu vyagezwe, ico baca bakora muri ico gisagara. Haravuga ngo, maze abaherezi bo mu ruvyaro rwa Lewi bigire hafi, kuko abari bo Uhoraho Imana yanyu yatoranije ngo bamushikanire, ngo bahezagire n'abantu mu izina ryiwe, kandi nibo basanzwe baca imanza zose z'imburano n'iz'inguma. Abakuru bose bo mu gisagara kirusha ibindi kuba hafi y'aho uwo muntu yiciwe, bazokarabire kuri iyo nka yavunywe izosi muri uwo mugezi, bavuge bati, amaboko yacu siyo yavishije aya maraso, kandi n'amaso yacu ntiyabibonye. Uhoraho, harira abantu bawe b'Abisirayeli, abo wacunguye, kandi ntubahora amaraso y'uwazize ubusa. Uko niko bazoharirwa ayo maraso, kandi niko muzokura amaraso y'uwazize ubusa hagati muri mwebwe, nimwakora ibyo Uhoraho ashima. Aha rero Imana yarigishije abantu yuko iyo ubwicanyi bubereye mu gisagara, ico gisagara kiba gihumanye, kandi ibyago bigwa ku bakibamwo. Turumvise yuko abakuru bo muri ico gisagara bategerezwa kugisabira imbabazi, kandi barazigirirwa. Aho tugeze uyu munsi, sindabizi yuko tucibuka gusaba Imana imbabazi kubw'ivyaha vy'ubuyobe bikorerwa aho tuba. Nshuti yanje mugenzi uri kuranyumviriza, iyo wumvise induru zivugira aho uherereye, kubw'amaraso aseswa, kubw'ubusuma n'ubundi bugizi bwa nabi, fata akanya usaba Imana imbabazi kubw'ako karere ubamwo. Gusemerera mu kwiyamiriza ubwicanyi, ico ni ikintu kimwe, ariko gusaba Imana imbabazi naco ni ikindi kintu. Ivyo vyose uko ari bibiri birakwiye gukorwa. Twokwibuka ko Yesu Kristo nawe nyene yiciwe inyuma y'igisagara, ariko urupfu rwiwe rwakijije n'abamwishe. Turibuka wa mugabisha yarashinzwe ivy'ukubamba Yesu, ingene yahavuye yatura ati, ni ivy'ukuri uwo muntu yari umugororotsi. Mu mirongo ikurikira yo muri iki gihimba ca 21 co mu gitabo co gusubira mu vyagezwe, turabona ingene uwagombye kurongora umugurano yategerezwa kwirinda kumufata nabi. Turabona kandi ko imfura yategerezwa kuba samuragwa, naho yoba itavutse ku mugore w'inkundwakazi. Ivyagezwe bikingira umugabane w'umuntu wese, naho yoba ari ntabwa mu maso y'abavyeyi biwe. Ico twokwihweza rero, reka tukirabe dufatiye ku murongo wa 18 kugeza kwa 21 muri iki gihimba ca 21 nyene. Aha turahabona ivyagezwe vyerekeye umwana w'intabarigwa. Iyo mirongo iravuga ngo, umuntu niyagira umwana w'intabarigwa w'ikigaba, atumvira se na nyina, naho bomukubita agakomeza kutumva, se na nyina baze bamufate, bamushira abakuru bo mu gisagara cabo kw'irembo,
baheze babarire abo bakuru bo mu gisagara bati umwana wacu ni intabarirwa kandi n'ikigaba, ntakunda kutwumvira, ni umunyangeso mbi kandi yamaboregwa. Abagabo bose bo mu gisagara cabo bazomwicishe amabuye, uko azaba ariko mukuri kibi hagati muri mwebwe. Abisirayeli bose bazovyumva batinye. Ngivyo rero ivyagezwe biraba umwana w'ikigaba. Abumvise ingene Yesu yaciye umugani w'umwana w'icangazi baraguye mu gahundwe. Bari biteze kumva ngo uwo muhungu agarutse muhira boba baciye bamwicisha amabuye. Ariko se uwo muhungu yamubonye akiri kure, ariruka aramusanganira aramugumbira. Uwo muhungu yari kigaba. Mu vyagezwe vya Mose yari uwo gupfa. Ariko se wiwe yamwakirije yompi, mbere aravuga ati muzane ya shuri nuze muyibage turye tunezerwe, kuko umwana wanje yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none arabonetse. Nuko batangura kunezerwa. Nshuti yanje mugenzi, mbega woba wibuka gushimira Imana iyo wibutse kutakiri mu gihe cy'ivyagezwe? Ubu turi mu gihe cy'ubuntu, aho Imana iguma iteze ibiganza kugira ngo uwihana ibyaha vyiwe wese imubabarire. Haleluya! Ubu n'ubuntu bukomeye. Muri kino gitabo co gusubira mu vyagezwe, igihimba ca 21 umurongo wa 22 n'uwa 23 naho tuhabona ivyerekeye umuntu amanitswe ku giti. Iyo mirongo iravuga ngo umuntu niyakora icaha gikwiye kumwicisha bakamwica bakamumanika ku giti, umuvyimba wiwe ntuzorare kuri ico giti, ariko ntimuzobure kumuhamba kuri uwo munsi nyene, kuko umanitswe ku giti ariko umuvumo w'Imana. Nuko mumuhambe kugira ngo ntimwanduze igihugu Uhoraho Imana yanyu yabahaye kwitongo. Umuntu w'inkozi y'ikibi baramumanika, mugabo ntibaraza umuvyimba wiwe ku giti. Mu vy'ukuri umuntu mu kumwica yakoze ikibi bamutera amabuye. Amaze gupfa niho baheza bakamanika umuvyimba wiwe ku giti. Uwo yaba ari uwakoze ibyaha vy'ubuyobe. Ariko baca bamumanura bakamuhamba kubera ko batari kugumiza hejuru umuntu ariko umuvumo w'Imana. Kumbure Mose n'abandi b'Isirayeli bakurikiza ico cagezwe batazi ico bariko barategura. Ntibari bazi yuko ico cagezwe kizorangizwa nuko Yesu Kristo atanzwe akamanikwa mu gishingo c'abari mw'isi. Paulo niwe avuga mw'icete yandikiye abigalatiya mu gihimba ca 3 umurongo wa 13 ati Kristo yaducunguye umuvumo w'ivyaha, yacitse ikivume ku bwacu, kuko handitswe ngo azoba avumwe umuntu wese amanitswe ku giti. Yesu Kristo yashizwe mu minwe y'Abaroma ngo bamucire urwo gupfa, kuko ari bo bari ku ngoma. Uwo musaraba w'Abaroma Yesu yabambwe ko niwo rimwe na rimwe bita igiti. Aho bamubamba yari yikoreye ibyaha vyacu, bituma yitwa ikivume. Uwo yabaye ikivume kubw'abantu kugira ngo abakureko umuvumo wariho kubw'ivyagezwe. Urupfu rwa Yesu Kristo ntigwavuye ku Baroma canke ku Bisirayeli, oya, rwavuye kuri wewe nanje mugenzi, kugira ngo duharirwe ibyaha vyacu maze dukugweko umuvumo. Mu kurangiza icigwa cacu c'uyu munsi, twagomba tuvugane ku vyo ibizimiye n'ibitakaye hamwe n'ibindi. Ivyo turabisanga mu gihimba ca 22 c'iki gitabo co gusubira mu vyagezwe. Ivyagezwe dusanga muri ico gihimba nibijanye n'imigenderanire n'umubano mu bantu. Dutangure dusome kuri umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo nihagira inka canke intama y'uwi wanyu w'Umwisirayeli zimiye, wewe uyibonye ntuzopfe kwirengagiza, ariko uzoyigarurire nyeneyo. Kandi nyeneyo niyakuba kure canke ukaba utamuzi, uzoyijana iwawe
uyigumye gushitsaho nyeneyo azoyironderera uyimuhe. Uyu munsi twama twumva ngo umubano mwiza mu bantu. Murumva ko Imana yatanze ishingiro rihambaye ry'umubano mwiza mu bantu. Umubano mwiza nuva ku Mana, niwo abayo bose bategerezwa kugendera, kandi niwo uzokwamuranga ubwami bw'Imana. Ku murongo wa 4 naho haratubwira ngo, kandi niwabona indogoba y'uwiwanyu canke intama yiwe itemvye ku nzira, ntuzopfe kwirengagiza, ntuzobure kumufasha kuyivyura. Umuntu wese yategerezwa kwiyumvamwo ko ab'iwabo bagize ingorane nawe nyene abazigize. Nta n'umwe yararekuriwe kuba sindabibazwa. Umurongo wa 5 uravuga ivy'imyambaro. Uvuga ngo, ntihazogire umukobwa n'umwe yambara impuzu y'umuhungu, canke ngo hagire umuhungu n'umwe yambara impuzu y'umukobwa, kuko uwukoze ivyo wese aba abaye ikizira k'Uhoraho Imana yanyu. Twohava tugira ngo ico cagezwe ntikituraba twebwe ab'iki gihe. Egome nivyo, ariko twibuke yuko ibi vyagezwe twigako ari ivy'Imana yahaye abantu bayo, kuko ibona ko ari byo vyobabera vyiza. Uko biri kose, umugore arushirizaho kuberwa yambaye nk'umugore nyene, eka n'umugabo akarushirizaho kuberwa yambaye nk'umugabo. Ivy'ubu biragoye turabizi. Usanga abagore bagerageza uburyo bwose ngo base n'abagabo. Eka mbere hariho n'abagabo barondera gusa n'abagore. Mu by'ukuri ivyo nta nyungu irimwo, ahubwo harimwo ubugarariji. Imana yaturemye dutandukanye. Hano rero iravuga ko umugabo akwiye gusa n'abagabo, umugore nawe agasa n'abagore. Uyu munsi hari ingorane nyinshi zishimikiye ku kuntu abantu bagerageza kwigereranya n'abo badasangiye ibitsina, ngo bigenze nkabo kandi ngo bakore bimwe. Cane cane abagore uyu munsi usanga bamwe barushe mu kumvisha isi yose yuko agateka kabo kagiye munsi y'ak'abagabo. Naho hatoba ukwimena umutwe cane, abagabo ntibayobewe ko bategerezwa gufata abagore babo neza uko bari, bakabubahiriza uko bikwiye. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo, bagabo mukunde abagore banyu. Turabe ku murongo wa 6 no ku murongo w'7 muri iki gihimba cyo gusubira mu vyagezwe. Turi mu gihimba ca 22. Turabamwo ivy'ukubaha ubuzima bw'inyoni. Havuga ngo, nihagira uwo muri mwebwe abona icari c'inyoni mu nzira imbere yiwe, kiri ku giti canke hasi, kirimwo ivyana canke amagi, nyina ikabibundikiriye ivyo vyana canke amagi, wewe ubibonye ntuzofate nyina ngo uyijanane n'ivyana vyayo. Ntuzobure kurekura nyina ngo igende, ariko ivyana ushobora kubitwara. Uzoreke nyina kugira ngo ube mu vyiza urambe. Biratangaje ingene Imana yitwaririka ukubaho kw'inyoni nazo. Uribuka ico Yesu Kristo yavuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gihimba c'10 ku murongo wa 29 ngo, mbega utunyoni tubiri ntitugugwa ikuta, ariko muri two nta na kamwe gakorokera hasi so atabizi. Akanyoni nkako kari akantu gacengeretse, ariko Imana irakitwararika. Mbega iyo Mana yitwarira ikinyoni yokwanka kwitaho umuntu yaremwe mu ishusho yayo? Yesu araturemesha muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gihimba ca 10 umurongo wa 31, aho avuga ati, nuko ntimutinye, mwebwe muruta utunyoni twishi. Ijambo tworangiriza ko rero iki cigwa c'uyu munsi ni ryerekeye ingene Uhoraho yakebuye abubaka inzu. Dusomye umurongo w'8 haratubwira ngo, nihagira uwubaka inzu shasha muri mwebwe, wewe uyubaka uzuyikikuze ko urukuta rwo hejuru rwo gutangira umuntu ntakoroke, bigahava bizanira inzu yawe guharurwa kw'amaraso y'uwo akorotse. Kera Abisirayeli mu kubaka inzu
barayikomeza, hejuru hakaba ariho baja kwicara ngo babe barateramirayo. Hejuru ku nzu niho baja gusamira akayaga, nk'uko no mu gihe c'uwu munsi usanga hariho abantu bafise ahantu ho gusamira akayaga, bakahashira urubaraza aho dukunda guteramira kugira ngo tube turihweza agahita canke akayaga kahadusange. Imana rero yategeka ko bokwama bategekanya igikugiro, ikintu cyo gutangira abantu ngo ntihagire umwana yokoroka canke uwundi wese. Imana iritaho uburyo abantu babaho, ikitaho n'uburyo bubaka inzu zabo. Burya Imana iragomba ko no muhira iwawe haba heza, hakaba umutekano n'amahoro, hakaba iwabo w'Imana nyene, abahagiye bakabibona. Imana rero nshuti yanje igufashe mu gutunganya neza huba, kugira ngo abahaba n'abahagendera biyumve neza. Reka turangize dusenga. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimira yuko uri Imana yitwaririka ubuzima bw'abantu bawe. Ni wewe wahaye Abisirayeli aya mabwirizwa yose kugira ngo bavyitondeye baze bamererwe neza. Natwe turakwinginga kugira ngo uduhe kwitondera ivyo tugeze vyose, na cane cane utwigishe kwirinda icaha no kwirinda ikintu cyose cotuzana ku muvumo. Warakoze gutanga Kristo Yesu kugira ngo tumwizeye adukure ku muvumo wose w'icaha. Ndasengera rero uyu ariko arumviriza kino cigwa, akaba yumvise akeneye gukurwa ku muvumo, nubimushitseko mu kwizera Kristo Yesu, kandi umuhindura umwana wawe. Ndabisavye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Wakoze kumviriza icigwa c'ijambo ry'Imana c'uyu musi. Ushobora kumviriza n'ibindi biganiro by'inyigisho za Bibiliya, canke ukabikwega kuri uru rubuga rwa interinete rukurikira: http utuburungu tubiri uturongo tubiri duhengetse ttb akaburungu twr akaburungu.org. Ushobora kumviriza ikiganiro cyo muri iyi ndwi, canke ugafyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije itariki kugira ngo wumvirize ikiganiro camaze kurengana. Ushobora no gufyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije ibyanditswe kugira ngo wumve ibiri muri ico gice cy'ibyanditswe byera ugomba. Ufise ico wunganira canke ubaza, twandikire. Email ni twr@gmail.com. Ushobora kandi kudusanga kuri Facebook yitwa TWR Burundi. Ushobora no kutwakura kuri iyi telefone yo mu biro. Inomero ni 22 24 26 57 mu masaha y'akazi. Canke kuri telefone ngendanwa, inomero ni 69 67 12 77 79 74 19 93. Udusanga kandi kuri WhatsApp, nimero ni 79 38 71 99. Yesu aguhezagire.